Ya guys, jadi balik lagi bersama saya Widi Samsudin. Jadi di kesempatan ini saya bakal mengunboxing dan memberikan sedikit review terhadap sebuah produk lokal yang dimana produk ini sangat hype di tahun ini, di tahun 2019 lebih tepatnya, yang dimana demand-nya itu sangat tinggi. Jadi kalian penasaran kan produk apa itu? Mari kita ambil aja langsung, oke? Ya, jadi ini dia boxnya guys ya. Dari box aja udah kelihatan nih sepatu apa ya. Jadi ini adalah sepatu Kompas ya. Kompas ini ya sepatu ya, bukan Kompas koran ya. Jadi pada bagian atas boxnya ini ada tulisan Kompas gede seperti ini ya, penampakan pada bagian atas boxnya. Terus pada bagian sisi kanan boxnya ada keterangan size. Terus bagian sisi kirinya ada tulisan Kompas juga, branding Kompas. Bagian belakangnya juga ada branding Kompas, depannya juga. Terus pada bagian bawah box ya ada tulisan ini ya, buatan Indonesia. Ya, jadi kita harus bangga dengan produk-produk buatan Indonesia. Oh ya, ngomong-ngomong soal size, jadi sizing di Kompas ini rada aneh ya. Jadi kalian itu harus downsize satu size. Jadi misalkan kalian pakai ukuran 42, kalian di Kompas ambil ukuran 41 ya. Jadi turun satu size aja udah. Ya, jadi itu dia untuk sizingnya. Jadi mari kita buka aja bareng-bareng ya. Seperti apa sepatu yang ada di dalam box ini, oke? Nah, ini dia ya, jadi kita buka bareng-bareng aja. Jadi pertama kali yang bakal kalian lihat itu ya ini kertas minyak seperti ini yang banyak tulisan-tulisan Kompas seperti itu. Ya, ini juga kita buka. Terus kita bakal dapetin ini dia, sebuah kartu ucapan. Pada bagian belakangnya tulisan bab 2 pengingat. Terus pada bagian depannya itu ada foto, terus ada quotes-quotesnya juga di bagian bawahnya ya. Jadi saya bakal bacain quotesnya. Apapun yang kamu yakini, belajarlah berjalan, berlari dan juga berhenti. Jadi ada meaningnya gitu ya dalam kartu ucapan ini. Jadi kita taruh bawah aja dulu. Kita langsung ke sepatunya. Nah, ini dia sepatunya ya. Jatuh bener tadi. Ini dia. Oke, jadi ini sepatunya. Boxnya kita singkirin dulu. Ya, jadi ini dia penampakan sepatunya ya. Seperti yang bisa kalian lihat ya. Ini Kompas Gazelle yang low. Warnanya itu white and red ya. Jadi seperti ini penampakannya. Jadi kita bahas satu persatu aja bagian-bagiannya, oke? Kita bahas pada bagian uppernya aja dulu ya. Jadi mostly bagian uppernya itu terbuat dari kanvas. Terus pada bagian ini ya, ini namanya apa ya? Logo Gazelle-nya ya. Sebut aja logo Gazelle. Nah, ini terbuat dari kayak kulit ya. Ini terbuat dari kulit. Terus pada bagian belakangnya, ya ini bagian heel pad ya, itu ada woven ini ya, branding Kompasnya ya. Terus pada bagian bawahnya baliknya itu tulisan bangga buatan Indonesia ya. Terus kita ke bagian depan sepatunya ya. Jadi ini ada karet ya, melapisi bagian depannya, tapi cuma seperempat doang. Terus ke bagian tangnya ya, atau bagian lidah, itu ada tulisan Kompas yang dijahit ya di lidahnya. Ya, jadi kita masuk ke bagian midsole ya. Jadi seperti yang bisa kalian lihat, midsole itu terbuat dari karet yang sangat solid ya. Seperti yang bisa kalian dengar ya, nih saya ketok ya, bunyi karetnya itu terdengar sangat solid ya. Terus pada bagian depannya, bagian depan midsole ya, itu ada pattern diamond gitu ya, seperti ini sepatu Converse, mirip-mirip sepatu Converse ya pada bagian depannya ya. Jadi ada pattern diamond. Terus kita lanjut ke bagian outsole ya. Bagian outsole-nya seperti ini, seperti yang bisa kalian lihat, itu ada traction-nya seperti itu. Guna traction seperti itu untuk mencegah kita terjatuh ketika kita memakai sepatu ini di saat lantainya licin atau di saat habis hujan gitu loh ya. Jadi itu dia pola traction seperti itu. Terus ada brandingan Kompasnya juga di situ. Jadi kita masuk ke bagian insole ya. Di bagian insole ada tulisan yang bertuliskan Vulcanized Footwear Company. Terus pada bagian bawah insole-nya ada brandingan Kompas. Terus pada bagian tang, bagian dalam tangnya itu ada text size ya. Jadi ini yang sudah saya mention di awal, saya ambil size 41 itu sama dengan US 8,5, which is kalau kalian pakai Vans, ukuran US 8,5 itu sama dengan 42. Ya, jadi dulu ada Kompas yang mirip banget sama Converse. Nah, ini mana sepatu itu logo Kompas yang menyerupai logo Converse yang berbentuk bintang gitu, kalian tahu kan? Ya. Dan di bagian bawahnya itu ada tulisan basketball. Dari rumor yang gue dengar,
katanya ada pekerja Kompas yang keluar terus ngebuat brand sendiri. Jadi dia ngebuat sepatu itu. Nah, jadi koreksi gue jika rumor ini salah atau apa yang saya sampaikan ini salah. Jadi koreksi aja ya. Saya juga belum tahu kebenarannya. Jadi ya kita sama-sama saling koreksi aja. Jika informasi yang saya sampaikan salah, kalian tinggal tulis aja di kolom comment section yang ada di bawah. Jadi kita bisa belajar bareng-bareng aja gitu, oke? Nggak banyak yang bisa gue bahas dari sepatu Kompas ini. Intinya sepatu Kompas ini gila sih. Ini produk lokal yang benar-benar kualitasnya sangat baik. Saya akuin, sumpah. Ini bagus banget. Terus, oh ya untuk harga. Jadi untuk harganya sendiri itu kalau retail seharga 278.000 tuh retail ya. Berhubung sepatu Kompas ini saya beli harga resell yang dimana harganya itu jauh lebih mahal ketimbang harga retailnya. Nah, jadi sepatu ini saya dapatkan seharga 800.000 itu resell ya. Ya udah jelas kan, resell. Ya jadi kenapa saya beli resell? Karena kan ya itu susah buat beli harga retail untuk sepatu ini ya. Jadi demand-nya itu sangat tinggi. Itu mengakibatkan harga jual after sales-nya itu melambung tinggi ya. Jadi that's why kenapa sepatu Kompas ini seharga 800.000. Jauh di angka ini ya 278.000 yang dimana itu harga retailnya. Ya jadi ini dia outfitnya ketika saya menggunakan sepatu Kompas ini. Jadi sepatu Kompas ini bisa saya pakai untuk outfit santai ataupun outfit yang semi formal. Jadi bakal saya tunjukin outfitnya kayak gimana. Ini dia. Oke, jadi cukup sekian video kali ini ya. Semoga video ini dapat memberikan informasi dan edukasi kepada kalian. Dan jangan lupa untuk klik tombol subscribe dan like-nya yang ada di bawah. Semoga dengan adanya kalian dapat memberikan bantuan terhadap channel ini agar dapat berkembang lebih baik lagi ke depannya. Oh ya, jangan lupa untuk follow akun Instagram saya yang ada di sini. Ya, untuk mengikuti keseharian saya. Oke, jika kalian mau juga itu silahkan. Kalau kalian nggak mau ya nggak apa-apa, silahkan. Wah, kalian ya sekali lagi saya ucapin terima kasih udah nonton. Bye.